Aphai kadokave bang 150. Arong lake Langmili, Hapjan, Arthemlangso, Birla, lapusonsi kadokave rong throksi arat si pini arni dak vanglo. DC lasonsi pu pulote lake alangtum a-real character abang chepaklang-etlo. Nelitum aphrang mane chini. Alangtum ke BJP along pensi kam keklem pu. BJP an cherap het si kam keklem pu ke nelitum ke non pen kali, aphrang mane chini. Lasi nelitum, lasi nelitum la ASDC atum aphan nelitum chelangpon, o nelitum kedalo nelitum. Athe alam chini mati di. Lapen non la independent pen kethur atum anta ta BJP lo. Nangli laso alam ningjedetlo, non la HSDF pu hedi, Rajen Timung akhei kejapon he. Hala ta 110% ta BJP. Lasi Karbi Anglong arat manghudun nangne, lake Rajen Timung akhei ke lake HSDF party ke lake BJP khatanglo lake, alangphan kepilo pulo lake BJP pirong memulo lake. Lasi BJP ke lake det kepavir a-party lapen la HSDF ta khei kepavir a-party lo lake. Lasi lason a-party along nangtum chelangdun nangne. Lapen therak nangji pu abang lo. Therak nangji, jongsi khei kepavir a-party lo kedunlo pote lake. Neli therak nangpo lake. Neli therak nangpo. Athe lake khei nangliphan nangpavirpo, neliphan nangpavirpo. Lason amonit alongsi itum kechelangdunlo pulo lake emethang chetherak nangpo lake. Lalo, lasi la non ka-withdraw tang atum, lason kaningje ka-withdraw mane la ASDC body. Oh, lasi alanglitum ke lake aphrang ta lake BJP lo lake, chethanjoklo, pen rat chini. Lasi kedamtang ta la MP election ahut ta NOTA si haidetlo mati, rat chinisi. NOTA hedi. Lalo.